La lit kekuranganku. Ipesikapndu kerja si melipan bangku, i lebe-lebe lawanku. Urasindu ngentakalku alu minak, desken temue si medola, jenari ielaindu aku, inengenku seriba-iba. Tuhan kap permakanku, la lit kekuranganku. Lias ate ras penempa Tuhan, lalap nemani geluhku. Kueteh maka keleng atendu bangku, kilet kap geluhku. Igenrumanndu jadi rumahku, genduari serasa lalap. Tuhan kap permakanku, la lit kekuranganku. Aleluya, aleluya. Keduhen me ia si rewah i bas gelar Tuhan, ipasu-pasu me kinirajan si reh, kinirajan Bapanta Daud. Aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Matius. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Asum reh pagi Anak Manusia pesuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage, ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk. Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenNa doni enda. Sabap asum melihe Aku iberendu Aku man, asum muas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idilondu kesilang ku rumahndu, asum manjang-anjang Aku iuisindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndinganai Kam idah kami melihe jenari ibere kami man, ntah muas jenari ibere minem kami Kam? Ndinganai Kam idah kami tandang jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami, ntah la Kam ruis jenari ibereken kami uisNdu? Ndinganai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, Kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, ia me situhuna, e me situhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sabap asum melihe aku la iberenndu man, asum muas aku la iberenndu minem, asum tandang aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum aku la ruis la iberekenndu uis man bangku, janah asum aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la kam isampati kami?" E maka erjabap raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kata Tuhan. Pujin man bandu, o Kristus. Wari Raya Tuhanta Jesus Kristus, Raja si Nasaret. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Wari enda emkap wari Minggu si perpudi i bas tahun liturgi gereja. Dingen gereja ngerayaken pesta Kristus, Raja si Nasaret. Raja kerina raja si reh i bas kemulian ras kemegahen. I adepenNa kerina kita iadili, subuk si nggeluh bage pe si enggo mate. I bas pengadilen si perpudi e labo kita isungkuni kerna kai dahin ras statusta, sebo pe kerna kerajinen, kesuksesen, ntah kehebaten si pernah silakoken, sebo pe kerna kinikisaten ras kebangkasen pendahinta. I bas Raja si Nasaret e lit sada kriteria, e me kap: Kai arus uga ukurta ras pengelakonta nandangi sesapihta? Uga kita mpedihirep sesapihta? Sabap kerinana si enggo silakoken guna salah sada i bas seninangku si medungo e, ibahanndu kempak aku jine. I bas diri sesapihta bagi si e me Raja Jesus Kristus e lit. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Dibata permakan si tuhu-tuhu. Sekali nembas jadi hakim man biri-biriNa e. Enggo iusekenNa sinasa kekelengen ras kinidiatenNa man umat si dikelengiNa. Enda ertina maka labo banci erpengelako ate-ateNa saja. Iarapken Tuhan pengayunta nandangi keleng ate si niusekenNa. Tuhan ngergai biri-biriNa janah kerina si la ngayunken kekelengen bagi uga si niarapken Tuhan pagin ilengkarken. Tapi si alu rela ngayuken kekelengen e tetap i bas dame ras juah-juahen. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Mpedehi rep sesapih-sapih e me kriteria ntah pe syarat i bas pengadilen si perpudi. Sapih-sapih i ja i bas dirinta, i je Tuhan lit, emkap kalak si sakit, musil, lihen, muas, medungo, la lit rumahna, la lit uisna, si lit i bas tutupen ras si la lit mperdiatekenca. Kalak e lit i sekelewetta, janah kempak jelma si bage me asa ja enggo ukur ras pusuhta si bereken. Raja e tampil desken sekalak permakan, e me permakan si mbelin, si sedekah geluhna enggo ngendesken geluhna dirina guna si sakit, si kelungunen, si musil. Kalak enda me si mada kinirajan ras ikut i bas kinirajan Kristus Raja si nasa lit. Dibata jine i bas Jesus Kristus lalap ngkapiti kalak si susah. Tuhan mperdiateken alu dem kekelengen kempak biri-biriNa, terlebih si sakit ras si medangel. Tuhan kap permakan tetap ngiahken kita reh man baNa permakan si tuhu-tuhu e. Kempak kalak si papak idilona gelah reh man baNa. Kalak si medengal iundang guna ndatken pengapul. Kerina iundang guna mpelimiken diri man baNa. Janah si reh ku Ia labo genggam. Ate Tuhan kelengisa, ate Tuhan kelengisa ngenca ras mpeluahsa idur si nasa kiniseran nari. Tuhu-tuhu la ngarapken kai pe i bas Ia nari. Si reh man baNa labo irugiken, tapi kepeken ndatken kekelengen ras perdiaten. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, uga sipatta. Tuhu-tuhu itentuken arah uga lagu ras pedihirepta kempak sapih-sapihta, terlebih nandangi si musil ras si medenggal. Tuhan ngidah kai si la idah jelma umpamana wari si pagi, sura-sura pusuh tep-tep manusia. Ras Ia nge si nguasai doni ras kerina si terjadi i babona. E maka tek man baNa ikut pagin merentah i bas Kinirajan Dibata. Desken biri-biri si nandai sora permakanna ras ngikutken permakan e. Kalak si sedekah geluhna ngusih Kristus permakan si mbelin e alu perbahanen kekelengen si tangkas, ndahi kalak sakit, ngapuli kalak si kelungunen, nampati si musil ras si ngusahaken dame i japa pe ia ringan, bengket me ku bas Kinirajan Kristus Raja si nasa lit. Amin.